El perro tiene que salir a cagar todos los días, a correr todos los días. Lo que pasa es que lo que es el marketing nuevo de vamos a vender cosas para perros, o sea, champú especial para perro, esto no sé qué especial para perro, y vamos a ver. Es una manera así de... no les estamos humanizando, nosotros nos estamos mascotizando. El perro cuando estás tranquilo sabe que estás tranquilo, cuando estás triste sabe que estás triste, cuando estás cansado sabe que estás cansado. Entonces yo creo que lo más cercano es siempre con un perro.